Allt í ferðalagið. Já, gott kvöld. Við sjáum hér á hádegi í dag myndarlega lægð sem var stödd hér suðvestur af landinu. Skilin frá lægðinni lágu frá lægðamiðjunni og hér yfir landið og víðaleiðilegt veður á meðan að skilin voru að fara yfir, talsverð úrkoma og hvassviðri og það sem meira að við sjáum að það sterkt úrkomumerki yfir suðaustanverðu landinu og ef við keyrum hreyfimyndan þá sjáum við að það verður þannig áfram í rauninni næsta sólarhring og allt fram á laugardagsmorgun. Áttin verður áfram suðurlega hjá okkur og það verður svona stífur vindur að mestu leyti allt land, eitthvað sljákka nú þegar á vindi þegar svona komum fram á annað kvöld. En ástæðan fyrir þessari miklu úrkomu náttúrulega að þetta hlýtt loft sem að inniheldur mikið raka og það streymir hér sunnan úr hafi og ekki breytist neitt fyrir en svona þegar að fara að halla á laugardaginn þá verður nú svona umskipti í þessu loftmassa, kemur inn öllu kaldari og óstöðari loftmassi inn yfir landið. Ætla aðeins svona að renna yfir landsfjórðungana og við byrjum hér á suðvesturhorninu. Það verður eftir svona nokkuð einkennandi fyrir morgundaginn, stíf sunnan eða suðaustanátt víða á bilinu 10-15 metrar á sekúndu og viðbúið að það muni rigna á köflum. Það getur gert þurrakafla í þessu líka og sums staðar fái úrkomuskugga hlémegin fjalla og þar getur jafnvel rofa til tíma. En sæmilega milt í þessu hiti víða svona 5-8 stig og svo að sjá að annað kvöld að þá farinu svona draga úr þessari úrkomu enda fer hann svona smám saman að kólna loftmassinn og þá styttir nú upp hjá okkur. Staðan hvað varðar norðvesturhorn landsins sú að það verður svona öllu bjartara þar yfir eða getur ringt öðru hvoru bæði við Breiðafjörð og sunnanverðu Vestfjörðum en annars ætti morgundagurinn að verða nokkuð sólríkur en vindatölur svona á svipuðu meiði og á suðvesturhorninu og hitatölur ef eitthvað í við herri við getum verið að sjá 10 stiga hita svona allan á stöku stað á norðvesturhorninu og sama á við norðausturhornið. Þar verður að megninu til þurrt á morgun, það er að segja frá Fljótsdalshéraði og austur og vestur á Tröllaskaga. Það er bara fínasta veður þar þó svona nokkuð vindasamt og geta verið góðir strengir sem að jafnvel ná yfir 20 metrum á sekúndu. En hvað varðar austfjörðina þá skera þeir sig úr í þessu korti getum við sagt. Þar mun rigna talsvert eða mikið í rauninni frá og með deginum í dag og allan morgundaginn og því hefur verið gefin út gul viðvörun fyrir austfjarðasvæðið og hættan eðlilega sú að það geta skapast af þessu miklir vatnavextir og jafnvel skriðuföll. Það er að gera að fara varlega til að mynda það sem að þjóðvegi landsins liggja í bröttu landslagi. Og svona nokkuð svipað upp á teikningu þegar við förum hér til suðausturs, einnig gul viðvörun þar sem ekki mun ganga úr gildi fyrir en á laugardagsmorgun. Rignir meira og minna allan morgundaginn, sérstaklega þá austan Öræfa þar sem að svona mesta úrkomu ákveðina verður að finna en vestan Öræfa þá verður úrkoman svona heldur minni þegar að fara að líða á daginn. En hvað var það næstu daga þá áfram hjá okkur suðurlæga átt á laugardeginum en loftmassin orðið svona eilítið annarra en hann kaldari og óstöðari þannig að úrkoman hér sunnan til á landinu verður ýmist slyddu eða snjóél orðið það kalt í háloftunum en bjart veður norðanvert landið og hitatölur búin að dala töluvert og á sunnudaginn nú svona enn ykkur suðaustan eða austan andvar í þessu koma hitaskil hér upp að austurströndinni en virðast ekki alveg ætla að ná inn á land og má rekna með einhverjum éljum þá hér sunnan og suðvestan til á landinu. En síðan greiðlir nú í næstur lagi sem að virðist alltaf koma inn á mánudaginn og þá getur verið nokkuð kröpp með bæði miklu vindstyrk og talsverðu úrkomu. En við skulum segja þetta gott í bili. Verið sæl.